Egosori emanyekaine mono ime ya Kenya nenkoyo. Nonya igo, chigosori chinde nchirochio chire amo negosori y'ebikabu, basketball, egendererete gokina nonya ase orogongo rwa Gusii. We can crash in for the ribbons after the ISO. Esabari yaito entambe egotoikia ase esukuru y'esekendari ya Nyanchwa Boys, eyio ebwate obonyankongo bw'egosoria ime y'ekaunti ya Kisii, amo na gotwara omoorokia gose ekochi yabo omonene koba omoriki bw'ekeombe gia Kenya Basketball Federation, KBF, orosagi rwa Kisii. Ase amarieta ng'a Mogire Kefa, ninche coach ya basketball Nyanchwa Boys, twagokire sana ase gocha gototarera igaa. Ritang'ani pi, narenge komanya omogano oye ime y'egosori na keria kiamosegetete gwesoanani nero. Inche nachagete goaka basketball kinde secondary, Kano Otunga High School Mosocho. Korwa abwo nkagenderera ase university, Kenyatta University, ase nanyorete a lot of skills ase ogocheza na gotrain basketball. Ekero nakorete esukuru na na narigetwe Kisii School ase natrainetiwe buna ecoach na ereferee. Iga buna nachakerete amang'ana a basketball. Inche etown eye nkinerete, ebijana ebinge bia etown namenyete nabirobio, biakire omopira o Kisii campus that is Kisii University. Naye na na nang'usete gochia asore sana, kende omwanafunzi ase secondary form one. Ngaki eywo, Cardinal nero ya yakawikire sana ase omopira oyo, bono naturally ninche nkanywancha. Eyio miaka ki eyio yarenge? Yarenge 19. Chakera 1998 mpaka 2002. Goetera ogwesoanani kwaye ime y'amang'ana arengete omopira bw'ebikabu, nigo anyorire ebirogo ebinge bi'oboteneneri ase egosoria eye ime ya Gusii na Kenya. Hey, ni nini? Why that pass? Ushafika target unatoa mpira nje. Again, pale one. Reaction, reaction, reaction. Nchake korwa ensemo ye chisukuru ase ore ng'a Kenya Secondary School Sports Association ase esukuru manche ne coach ya basketball naende ne referee inde naende games teacher in Nyanchwa Boys. Tokogenda isiko aria inde technical adviser basketball in secondary schools ase Kisii County. Emineti ninche ninche nkorwa eadvice gochia ase abalimu ase emepira ya basketball ase ecounty engima. Naende referee, national referee in secondary schools, nkobugia efirimbi mpaka ase national level. Naende ekero nare ase chisukuru ase efederation that is Kenya Basketball Federation, ninche nomoriki omonene o Kisii County, naende referee ya basketball is certified by the federation that is KBF, naende I double up as a coach of basketball, inde certified by FIBA international. Nigo agoteba buna Koreng'ana ne chinsa chiria akoegeria abagosori ba basketball na kobekera asime buna omwalimu, negetiiro korende goetera gotwara omoyo, bionsi nabo bikonyarekana. Teri rahisi, ritang'ani mpaka otware ntore ng'a interest na passion, ekero otabwati passion tokonyara, ekiagera korwa saa mbili mpaka saa kumi, ekero asime ngosomia abana esabu, naende teri rahisi igo nenkong'u ere, naende goika saa kumi, naende nonde geti ngotrainia abana basketball. Onye tobwati passion, tokonyara go balance between the two. So basically passion omanyete gwatwara in the two and for the love of the game, it should be in you. So mko offense, nyi wengine mko defense. Mko offense, nyi mko defense. Goetera omokia na obwegeri bw'etimu ya Nyanchwa Boys, nigo Kefa Mogire akoerera buna yanyekonyire Nyanchwa kobua ebikombe bia basketball bie chisekendari ime y'ecounty ya Kisii Nonya obwamereri bore obotindi. Nyanchwa Boys bono iga nabo bare nababwate egekombe gie county in basketball ase emiaka etato yaerire. Teraba rahisi ekiagera ntobwate chisukuru chinene sana ase basketball in Kisii, eyemo yabo Kisii school, tobwate Colonel Otunga Mosocho, tobwate Nduru Boys na tuko na Itierio. Chiabeire ching'u sana ase tore lakini gochakera 2018 ntwachagete koba getwangokera iga aria Kisii school nario twabwate ritang'ani egekombe eke gie ecounty. And then 2019 ntwabwate esukuru ere Kisii school ekero twangokera ase Tendere secondary school at the county finals. And then 2020 tokabua naende Kisii school twangokera ase Colonel Otunga Mosocho ase obogari. So nintobwate egekombe gia basketball ase emiaka etato yaerire. Omwaka oyo twangocha gotwara basketball, timu tobwate teri teri rahisi igo nenkong'u ere sana, naende ngocha kobua twarenge. Abagosori ba basketball ime ya Nyanchwa nigo bagokerete egosori eye buna bakoerera. Aiso aiso, twaki haraka. Na niko basketball ya Nyanchwa Boys. kwa kuwa ni mchezo ambao ume, ume, tumejivunia nao kama Nyanchwa Boys kwa kuwa tunajua kucheza na tumeshinda vikombe vingi na tunaendelea kujikakamua ili tuendelee kushinda kwa kuwa tunafanya mazoezi mengi, na hiyo ndio ninajivunia nayo. Ekero nasoete ase esukuru eye iga, nanyarete koba nkonyora ng'a abagosori barenge ororo ase engaki eyio, konya bachire are mono ase chinsemo chie chigosori chiabo. Bono egekang'a omoyo bwa ogosoa ase etimu eye iga, na inche rinde kogendereria etalanta yane, ase narenge gochia ase omopira o football, mpira bwa amagoro lakini ngacha, ekero nasoete ase esukuru eye ngachaka gochia ase omopira o basketball, ekero nasoete omwaka o 2018. Egosori eye yabere koba gekonya gekong'a chingaki chingiya mono, nanyorete esponsorship ya okong'ira mpaka State House Nairobi. Goetera ase egosori eye iga, gose twabere iga togochiesa ase chingaki chi chingaki echi emiaka etato nachiesire, naende yanyare koba egong'ea chinsemo chinyinge ase ogotara ase eregion yaito ya Nyanza na Kenya yaito ase obwagare. Koimokia ebikombe ase emiaka erobekaine negetiro egekong'u. Narenge komanya obobisi bwakonyire Nanchwa Boys gotira egetiro ekio ase obwororo. Tena twende twende, mbona dribble mingi? Ase rituko erio twarenge koba togosana etimu ya Kisii School, nigo twanyarete koba tokonyebua, na omogoko nigo orenge omonene ase inche, abagosori baminto na abanafunsi bonsi b'esukuru yaito. Egento giatokonyire, abachezaji baito mbanchete omopira oyo sana, tori kobarusia geti, oro bararoke insa chierire, so mbabwate a lot of interest in it, inche buna ecoach nimbwate a lot of passion in basketball, ne principal tofacilitatiri oche na emepira babwate, babwate emepira emenge sana. Ase emechie etakere gwatwara emepira na egetii, gose ntobwate na ekiya, bono giatosugumire sana amo na emepira. Ase naki giatosugumire mono, na passion ya abana amo ne na esukuru. Kefa mogire koba omobwatani omonene bw'egosori y'ase orogongo rwa Gusii, na nigo komanya ebirengereri biaye igoro y'ebicha y'oboamereri bw'egosori eye aiga Gusii. Bono ime ya Kisii County, noo competitions ere mono ase chisukuru, ekiara there is abarimu onye bare promotion ase ase emechieso. Bono kera esukuru nerete abana bago perform sana in sports. Competition eye tore county champion ase emiaka etato, competition ere ane enene mono, yanya koba rahisi, nenene and basketball in Kisii county ase esukuru yakinire mono naende nonye na ase chicollege. Ekiagera buna bono iga, tobwate etimu ya Kisii University gocheza national league, but in schools aro, competition yabeire so high and so tough. Gocha kobua tari rahisi, you must do an something extra. Sukuru nyinge ime ya Gusii nchibwati gosori eye mono mono chiri chire ase ebinyoro. Eyio yaireire egosori eye koba omo nase chisukuru chire ang'e nemechie emenene ne chitown. Mochando ki oro? Na mani omopira o basketball kore komanya mono mono ase chitown, esari risabu entang'ani ebitii, ebitii bia basketball mbiri reserve mono ibere ase chitown. Buna eke naki gwakerire iga ase Kisii county, etii gia Kabros na eke gioka. Ogende gochi reserve, bitii ebi mbiyo, etii ogakera ase reserve na egia football na sometimes athletics. Naki emepira eye mono mono eberete ase chitown, teri gochia ase reserve. But with time neche iko buna bono iga iga Gusii gochitendera igorera basketball nero na with time neche iko ase anyinge. Nonye Nyanchwa Boys bare gati y'abanyangongo b'omopira oyo bw'ebikabu, narenge komanya mechando ki chirombe chia Gusii chikonyora ase amaamereranio a Nationals. Ase basketball ensemo ya Gusii, timu teyekire Nationals, ase tokobuerwa nase arure ng'a Regionals, Getonyore chitimu chia bogere chigotobua sana, nonya nchinyoni mbare gotobua mono ekero bagotobua, lakini competitions bogere kere igoro. Esababu entang'ani, baria mbabwate facilities nyinge gotobua, ebitii babwate nebiya, mbabwate nonya chiresources ase chisukuru nchire igoro kobua esukuru chia gusii. Bono challenge eyemo tobwate, ntobwati emepira buya, ntobwate isaine. Ntobwate the right quality, ekero ompira o basketball oyome quality omuya, ogokost 7000 shillings, oyo obwate na elfu mbili. Bono echallenge na emepira togocha yaratobora mono, because schools nchibwate a lot of money to to facilitate on this. Eye nere echallenge eyemo eyemo tobwate enene. Number two challenge ya kabere, abanafunzi aba buna bare iga bonsi pi, ekero bachete aa, onye tamomanyete basketball, mbachageti korwa zero mpaka ase baikire iga. Ogende chi nationals buna Nairobi, imwana ebisinini bia emiaka ekumi ebi trained basketball, bono they have an advantage over us ekero togochakera form one, plus abachaka goakera baikire form three na form four. The other areas in Kenya, players bagochaka bare abaike aro mbabwate facilities and equipments, nero challenge tobwate enene. Lakini rende inche natemire go overcome that challenge, na gotrain ebimwana ebisini academy nere iga basketball chirusa, nabo tobwate ebimwana ebisini bia emiaka ikomi bigotraineri igaa. Oche igaa erusa, onye bare abange goetania aba. Now that's what we are trying to do to overcome this challenge. Inee! Kefa mogire koba gati y'ababwatani b'ekeombe gia Kenya gia basketball, meroberi ki babwate kweneki buna egosoria eye ngosoera ase chisukuru chinyinge? Bono challenge ende tobwate, abalimu abange ba Kisii County mbara train mang'ana yoko yoko officiate ase basketball na go coach. Buna currently Kisii County engima ninche coach bwekoro certified by FIBA. Naende Kisii County engima tobwate chireferee ibere chikoba chire certified by KBF, kera oyomo ore based in Nairobi bono iga. Bono echallenge tobwate ntobwati referees, ntobwati barimu bago train basketball. So, egento togokora buna as a federation, nintemete korenta efederation ang'e na esecondary schools, tari bago train abalimu, twarenta certified trainers from the federation, batraini abalimu baito. Na eyio twatemire gokora, kera emechando tobwate abalimu babeire omocheso oyo, ekero kobwate amachiko amange mono, lakini twatemire ase tokonyara, but we are trying to bring them up. Goetera koa abagosori babo omoyo na ogosemia ase amasomo, nigo etimu ya Nyanchwa Boys yabeire gati y'abaorokigwa bagoeta amatemu ase esukuru eye. Calling for fouls, tunasimama kidogo, sometimes give hata player an open shot afanye nini? Nkiaga koba gasi rahisi, lakini ase etimu eye yane, abanafunzi bare abange babo, bago perform very well in class. Egento twakorire, we do a lot of motivation money wise, every time ekero bakorire amatemu as basketballers, toikaranse tore toanalyse amatemu abo, twae abana bare top performers awards, and every time they are given awards. Buna last year, top student o Nyanchwa Boys who was called Ruston Onyango, nere orenge captain ya basketball, naende nere orenge leading in KCSE, buna togokwana bono iga, Jomo Kenyatta University are, agokora education maths physics, naende very proud being omwalimu o maths, ere maths physics akora, naende gose are basketball ororo, so we feel very proud. Bono aboroche iga abare abange they are the top students in our school currently because of a lot of motivation and insisting on discipline. So lasima babe disciplined, ase chikarasi basoma, ekero baikire gati naende bakora ki? Ba train naende they should not be found in any mistake. Ekero atogenda ase emistake igaa, tokomoseri korwa ase etimu. That's how we keep pushing them academically. Ekero nde getii, nigo okonyara koba ndengeretie ase omochieso, nkogenda ekerasi ime, nigo nkonyara koba nkogosaria ase amasomo ane oka, tindi konyara nkorengereria ng'a nkogosaria ngochia. Okeri chinsa chi chinsa chia games nari chioka nkogenda nchi kogosaria ngokora naende na ekerasi ime ngochia. Omwancho omorigereria tiga toragende omotimoko mokia igo, tokoirana, ntogenderere kwemanyia omogano omuya o basketball ime esekeneri ya Nyanchwa. We are playing open offense. Always on offense. Post players mnawanyima. Up. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV nigo togogoakera mbuya mono ase okogenderera gotorigereria botambe. Bono TV yao namba eyemo y'omonwa bw'ekegusii nigo egokoboria koyeakera ekura ase chiawards chia Communication Authority Kuza Awards omwaka bw'echilifu ibere na emerongo ebere na ibere. Rika SMS erieta Kuza na koyetoma gochia ase enamba eyemo isano isano na emo enoti eyemo, orike ekaunti okorua, Kisii gose Nyamira, naboigo kaunti ende yonsi ase ogotonyora korwa. Rika Ndizi TV buna etelevision bwanchete ase ekategori ya Free to Air Television Station. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, nigo togenderete kogenda ebirengo bia igoro mono. Soa ase omotandao Ensemo ya YouTube orike erieta Ndizi TV News, abwo nokonyora chibicha chi'abararia baito b'emeroberio ao ao. Boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News. Aiga no Ndizi TV News, obwansu bw'omogusii. Peak Uniforms and Sports Centre nigo bakorosia na koonia chianga buna chi T-shirt, chia round neck, collar T-shirts, chisweta, Chishati chi'emekono emieng'e, ne chi'emekono emetambe, ebitambaa bi'okwarwa borere, na ebi'ogotuba omoito, chitracksuit, chipajama chi'okorarera, emepira y'enkoyo, na eria ya netball. Chisogisi, chijasi, chitai chie chisukuru ao ao. Naboigo ngokora bare embroidery, korosia bare chisweta, naboigo kobeka amariko ase chianga, gose labelling. Nigo bagotoka ase amagacho a Baraka Building, ime y'omochie o Kisii, eyio ere ang'e ne supermarket ya Shivling. Gose omoakere esimi Ruth ase enamba enoti 52, ibere enoti, isato kianda, 53 isato, 51 enoti. Peak Uniforms and Sports Centre, eduka eyemo ase okonyora chiuniforms chionsi na ebinto bi'ogokorera chigosori. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. You can crash in for the ribbons after the ISO. Take your, uh, take your time. Wacha haraka wewe. Wacha haraka it's ISO. Magega y'omotimoko koera, tiga togenderere gosanga amange ime y'egosori eye ya basketball. Sawa. Sawa. Turudi hapo tena. Amachiko mbabegete amatindi y'okoenekia buna abaorokigwa mbare goteberera chigosori chioka bebe ebitabu. Ekero abana obatiga bosa igo obatiga ase bila kobabekera restrictions ase amasomo, bagochi ba tend to switch off from books. So to encourage them, etogo togo tag playing games with performance. Tori go perform kerasi ime, naende mochie togoaka. So they push themselves even more than those who don't participate in games. Nere advantage tobwate, eyio kere egento ekiya. Performance at this level, tokwana about improvement. Na oranyore omwana abwate ability yaye teri ngiya ekero ase ime, ntobwate ng'a lasima onyore A, lakini totagete to improve korwa ase kwarenge. So long as onya ko improve amatemu ime ntobwati magoso nere, but we don't target to like omwana omwanafunzi anyore A amanye gochiesa, totagete onya ko improve korwa ase onye kobwate D minus onyorire D plain, tokomo encourage, nabo togokora igo. Mbabwate ogosemeria buna ase emiaka emenge ere bosio, mbagenderere gotwara obonyankongo bw'egekombe gi'ecounty ya Kisii Goetera emeroberio emenge babegete. I like that. Backboard, good basket, good basket. Out, out, out tena. Etimu ase amatuko agocha, buna bare iga bagoka bono iga, omwana abana bare form four iga mbabere boka, ang'e bonsi pi iga ne chiform three na form twos na form ones. Bono etimu ere igaa for the next foreseeable future, we have a very strong team, ekiagera ntobwate development structures. Tobwate chance we give form one chances, nechi form two, chi form three, ekero yaikire form four, onye tarasoa school team kabisa, ntogokuensa chinyinga gwa train, togoteba rende ekerasi mosome, kera baria abake bakore ki? Bacheze. Naende esukuru eye, nere era eraba among the very few schools tokoa chi form one opportunity. Chi form one, bature ne school team and we give them a lot of opportunities. So etimu eye nere iga for a very long period of time, and it will be having this trophy ya Kisii County for a lot of years to come. Sukuru terache bwekombe keraisi igo, lakini tiabaratema. Kefa Mogire nigo aichanerete ogosoa kw'endwari ya Covid-19 eyio yaturubanie ekalenda ye chigosori chie chisukuru. Eng'encho baturanire emechieso, buna bono ngotebi kere twagete basketball 2020 iga aria Cardinal, ntwabwate card ntwabwate Kisii ase finals, na omwaka oito omo captain oria Fredrick Odendo, nanyora scholarship gochia Jomo Kenyatta University, ase gosomigwa bosa ase aria etalent yaye y'omopira. Bono na emechieso etenenire iga, abana mbare bagachanyora scholarship ase university, bono batanyore. Bono covid ya affectiri games so much, ya affectiri talent ya abanafunzi aba tobwate, even some now, nabo barabe mbake emepira eye gochia gochia motwe ekiagera talent nigo ekororekana ase secondary, tari gochia motwe gochaka kororekana. But intwe uma internally, nabo tonyara toremia abana baito twanya gotiga, and they are doing so well. Yaani covid yatu affectiri mono sana. Naende togosaba ecabinet secretary, esecretary ya education, anchere aigorere emechieso ase chisukuru. Ekero emechieso enwere kera ase, eligi buna inche federation official, chiligi ngwaku chire, chiuniversity ngwaka chire, under 16 ngwaku chire, bono esecondary yoka echiese kometi ng'a rende ndi ndiecha koigorwa esecondary, abana be secondary bachiese. Egekombe twabuete ekere kiangogetu mono na egekombe ekero twakebuete mara ya kabere, egekombe gia ecounty, so twarenge na omwaka bwa ogochi kobua egekombe kia eregion emara ya gatato, lakini goetera ase oborwaire bwa corona, tonyareti koba tokogenda na emechieso yaito. Kwa hivyo before corona ingie tulikuwa tumefika regionals yeah, so tulikuwa tumeshinda counties we were heading to the regionals so corona kuingia everything kila kitu ika ikaisha tu hivyo ikakuwa affected so we are, tunangoja hizi inter schools zianze ili kwa kuwa tumekuwa tukingoja sana tukipiga mazoezi tunafanya mazoezi kwa sana. Saa mi na naahidi wanafunzi wenzangu kuwa tukienda huko nje inter schools kumenyana na shule zingine, kikombe tunarudi nayo na nitajikakamua sana ili tuweze kushinda hizo shule zingine. Korwa orogongo rwa Gusii, abanyangongo nabange ime y'egosori korende emeroberi y'okobamenyekani nere etarabao buna Mogire akoerera. Totaramanya gose neruseti abana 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 mchezo wa basketball abaye abange. Oyomo obo na omomura okorokwa Okal. Okal na omochezaji ogoakera Kenya team nere ogoaka all the time the first five, Okal aye omochezaji one kera aye gosoma Sundi TTC, nigo agatrained iga Kisii University. Kera akorete, akaba scouted na etimu erokwa ng'a Kenya Ports Authority ya Mombasa, ekamoira, bono iga nere etoroka ebig man ya Kenya team mpaka bono iga. Ntobwate omwana ogatirwe nigo na abana baito orokwa ng'a Churchill Odhiambo, okorire amazoezi iga. Currently, aire egasi Navy, esauri ya basketball, naende ngwakera are the same Kenya Ports Authority, naende narangeiri national team under under 23, gwakera national team currently. Igo twaproducire abachezaji korwa Busia nonye korwa egetii eke, mbuya bataramanywa. Riria bono with time, moche mobamanye. So mbare ba baruete iga bagokera mpaka etimu ya Kenya, Naende chiligi chitimu chia Premier League chinyinge sana baruete Busia bagoakera emechando nere ekero barure Busia bakoenda mbari koirana, mobamanye ati mbaro. Ninki kerakorerwe gokinia egosoria ime ya Gusii? Bono omochando tobwate omonene Busia ntobwati bitii bia basketball, nkobarere ekemo kere Nyanchwa, kende kaba Kisii University, kende kebe ekiya kaba Kisii School na Cardinal mbiro. Goetania abwo bitii mbiyo. Egetii gia public football bire ebinge kere ekenyoro, basketball public facility ntobwate nonya nekemo. Ogosaba kwane nang'ete na gavana ongwane, gavana onde orache nere kaa, arenge rigoro omopira o basketball, buna estadium ebitii ribaga ndoo nabatebia batoroserie egetii estadium aria, roche gavana tarataka korosia. Batoroserie ebitii buna buna Gusii stadium ekere ekoira akaba agasini buna eke, sondi 28 metres by 56 metres, batobekera ebitii. County government tabegeti ebitii, nabo erabe akong'u sana omopira okogenderera. Lakini ase chisukuru naro togoshukuru chisukuru ekiagera nchianchete abanto barunka chirusa batumia ebitii ebi. Lakini bono ecounty government nero nabo eratokonye tobekere egetii kere eward, nario omopira oragenderere ase Kisii county. Ogosaba kwaye Mogire kw'omoerio nigo kore ase oboteneneri bw'ecounty ya Kisii kobeka emeroberi y'ogosira egosori eye y'emepira y'ebikabu. Ring'ana riane ri'omoesio ri'omoisho kabisa, ngosaba omogavana oito Gavana James Ongwae, beyond football na athletics, tobwate chigame buna basketball, ntobwate indoor games, specifically basketball, tiga arenge rikobeka ebitii bia basketball mbiri gokora ibaga nene mono. Buna iga aria Kisii County nakwana na omonto oyo sponsor Fred Onundu, bagapromise nkobeka bare egetii, to make sure egetii kiabekirwe aria estadium, ekero twarusirie abana getii esukuru iga, bande isiko aria baka omopira. Abagosori ime ya Nyanchwa Boys nigo babwate amaroro amatambe ime y'egosori eye, ase basabire abasae bamwabo gwesoanani nero. Ase amatuko agocha, nindang'e ase obogare bwa ogojoinia etimu ya Kenya Morans, konyara koba gochi gocha ase ense yaito ya Kenya, naboigo okoba buna omogosori oyomo obo, ase okoorokia obwanchani bwane ase ense yaito ya Kenya. Huu mchezo ni mzuri, ukijitolea kufunzwa na uweze kujua itakupeleka mbali, kwa kuwa tuna wenzetu ambao wametoka shule hii kupitia mchezo huu wamepata timu kubwa kubwa zenye wameingia na kuelekea tu Kenya, wanaendelea tu kujulikana na tuna imani kuwa watajulikana na watatuwakilisha. Bande bonsi bandigetie isiko ase egosori eye iga, ningonyara koba nkobatebia ng'a egosori eye yabeire ekekorwa kegonkonya mono, na bono naende ndoche ng'a neche nkonye amatuko are bosio, igo onye kobwata omoyo bwa ogo bwa ogosoa ase egosori eye iga, twakwareganirie mono, erinde togosoria ase oboamo. Mchezo huu wa vikapu uki so kila kitu ni kujitolea tu. Kwa hivyo kama unataka kujua ni kujitolea, kubali kufunzwa na uwe mkakamavu, uweze tu kukubali kufunzwa, utaujua mchezo huu, na ukijikakamua, ujipe motisha, utafika mbali na mchezo huu. Aiso, aiso, twaki haraka. Beat, beat your player. Na usikimbie. Goikera abwo, notogoikera omoerio bw'omoroberio oyo bwe chigosori ase tware gochiema ase eyemo korwa Nyanchwa Boys. Ewiki ende chinsa buna echi iga, ntwemanyie amange igoro y'egosori gose omogosori onde. Erieta riane, Ndemo Stephen, Captain 001. I like that. Backboard. Good basket, good basket. Out, out, out tena. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato.